Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah balik lagi ke channel aku, Hera Hardianti. Nah, di video kali ini aku mau ngebahas tentang review produk untuk meringankan batuk pilek pada anak. Nah, kalau sebelumnya aku review obat batuk pilek untuk anak untuk usia mulai dari 3 bulan. Nah, kali ini untuk anak usia di atas 2 tahun. Nah, kalau kalian mau tahu selanjutnya dan produk apa itu, sebelumnya jangan lupa kalian subscribe dulu channel ini dan nyalain loncengnya. Tadi sebelumnya aku udah bilang kalau aku di video ini mau nge-review salah satu produk untuk meringankan batuk pilek pada anak. Nah, biasanya kita kan batuk pilek itu kan jangan buru-buru dikasih obat kan. Kita bisa kasih diffuser atau kita bisa kasih anget-anget di badan anak. Tapi sekarang tuh kayak anak usia 2 tahun kalau pakai minyak telon itu kayaknya udah agak nggak mempan gitu kan, karena dia udah usianya udah lewat 2 tahun gitu. Jadi kayak nggak mempan aja gitu minyak telon yang anget-angetnya kayak gitu. Jadi bunda tuh jangan bingung kira-kira produk apa nih yang bagus untuk anak yang bukan bayi lagi tapi belum besar juga. Nah, jadi aku nemu balsam baby kayak gitu, balsam anak yang murah meriah dan bagus. Nah, jadi ini dia. Udah ini ya kotaknya. Jadi ini yaitu balsam telon dari Tresnojoyo atau TJ. Nah, jadi ini aku tuh nemu di pas kemarin ke Alfamart. Kotaknya udah jelek karena udah aku pakai. Nah, kita buka dulu ya. Nah, jadi bentuknya dia tuh kayak gini ya, bulat kayak gini. Mana nih depannya? Oh, ini ya. Tuh. Nah, kemarin aku nemunya ini di Alfamart. Harganya kalau nggak salah di 11 ribuan. Nah, kalau di Shopee biasanya bisa lebih murah ya. Nanti aku kasih link pembeliannya di description box. Kalian bisa sering-sering cek aja. Nah, kemudian ini tuh apa sih kegunaannya balsam telon ini? Kalau kemarin aku review itu fix balsam baby kan. Nah, ini balsam telon. Kalau yang kemarin fix itu untuk anak usia mulai dari 3 bulan sampai berapa tahun gitu ya, aku lupa. Nah, kalau ini tuh untuk anak usia 2 tahun ke atas. Jadi yang usianya kurang dari 2 tahun belum boleh pakai ini. Mungkin dia agak lebih anget gitu kan produknya. Nah, di sini apa sih kegunaannya balsam telon ini dari Tresnojoyo? Nah, di sini dia mengklaim yaitu membantu menghangatkan tubuh, juga melegakan hidung tersumbat karena batuk dan pilek. Nah, jadi gitu ya. Jadi kan biasanya kalau anak-anak tuh paling sering kan batuk, pilek, apalagi kalau cuaca nggak nentu. Nah, jadi bisa banget kalian tuh bisa kasih Tresnojoyo ini, balsam telon ini ke badan anak. Bisa sambil kita pijit atau bisa kita oleskan atau kita suruh agak dihirup untuk melegakan pernafasannya. Di sini teksturnya, wanginya dulu deh. Jadi kan dia ini balsam telon dari Tresnojoyo. Nah, ini tuh wanginya mirip banget sama minyak telon koniker. Ada kan minyak telon koniker yang tutupnya warna ungu tuh, yang kayak gini. Nah, itu warnanya sama nih kayak gini, cuman ini dalam bentuk balsam. Kalau aku pribadi suka ini wanginya. Nah, kalau untuk teksturnya, dia bentuknya gini ya dalamnya ya. Kayak balsam gitulah, bening, putih gitu, tapi dia pas kita colek itu dia nggak kayak balsam yang bisa diambil gitu. Dia kita dioles-oles aja di tangan. Kayak gini, dia lembut sih, kayak agak berminyak gitu. Tuh nggak kelihatan dia bening. Setelah kita oleskan, dia agak berbentuk minyak kayak gitu, cuman dia mudah diratakan gitu ya. Nah, dan ini juga bisa memberikan menenangkan gitu kan, karena dia tuh juga ingredientnya mengandung mentol,
eukaliptus maksudnya, dan juga minyak kayu putih dan lain-lain. Nah, jadi dia tuh memang kayak ada aromaterapi yang bisa menenangkan dan bikin nyaman, relax kayak gitu. Nah, itu tadi ya dari segi teksturnya dan aromanya. Nah, kemudian gimana nih, cocok nggak ke anak dan gimana reaksinya anak? Kalau di anak aku ini cocok ya, malah dia happy banget pakai ini karena kayak balsem kayak orang tuanya katanya. Nah, jadi menurut aku ini tuh pas kita hirup ya, aroma mentolnya itu cukup terasa nih. Jadi untuk anak yang di atas 2 tahun ini tuh cocok karena nggak yang terlalu menyengat banget, pas gitu untuk anak usia 2 tahun ke atas. Jadi bisa untuk membantu melegakan pernapasan pada saat ada gejala batuk pilek. Nah, jadi gitu ya. Jadi kalau misalkan anak batuk pilek nih, anak di atas 2 tahun, nggak usah repot-repot kasih obat dulu, kita rutinin aja, kita oleskan ini bisa di telapak tangannya, telapak kaki, di bagian dada, bagian perut, punggung, pokoknya di bagian-bagian yang membutuhkan. Jadi biar anak itu nggak ketergantungan sama obat-obatan, karena kita bisa kita coba jalan yang lain selain obat. Nah, gimana nih Mam? Review singkat aku tentang Tresnojoyo balsem telon. Nah, jadi kalau kalian mau coba bisa banget karena ini murah juga dan isinya lumayan loh. Ini dia 20 gram. Dan ini lumayan awet kalau menurut aku, kan nggak dipakai tiap hari juga kan. Oke, kayaknya itu dulu nih review singkat aku tentang balsem telon dari Tresnojoyo ini. Nah, kalau kalian suka sama video ini, jangan lupa kalian kasih tahu ke teman-teman kalian, share video ini. Sampai jumpa di video aku selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye!